PDEA arresta con el 9 mga persona durante el bypass operation alina Camino Nuevo ayer tarde. Mga alas 5 ayer tarde. El personal del PDEA conduci bypass operation alina Boholano Drive, Barangay Camino Nuevo. Resulta del arresto del 9 mga persona. 4 aquí mga mujer. Estos Candania Risa Cervantes, 50 años. Judy Tan, 51 años. Sol Sulaiman, 32 años. Marichu Nishimoto, 37 años. Jason Mendoza, 22 años. Erickson Climaco, 35 años. Renaldo Garcia, 39 años. Marlon Macatangay, 38 años. Y Rene Boygaso, 45 años. Kanila kumpiskal 15 pakete de diferentes grandor de droga prohibido y al mga drug paraphernalia. Mga suspetso detenido ara alina PDEA Regional Office 9 na Upper Calarian. Esperanza el plantada de kaso kontra droga prohibido kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.